Nyob rau puag thaum nws tseem muaj ib lub tiaj suab puam uas loj thiab dav heev. Lub tiaj suab puam ntawd nws tseem muaj txhua tsav txhua yam tsiaj nruab nrag. Tej tsiaj ntawd lawv puav leej nyob sib nphoo ntxuas, sib txoos ua ke, yam lom zem xauv npo. Nyob rau hauv cov tsiaj hauv tseem muaj ib tug hma thiab ib tug nees luav. Txawm nkawd nyias yog nyias ib hom tsiaj los nkawd kuj los sib zeem ua kwv tij sib hlub. Txhua txhua hnub nkawd kuj mus nrhiav noj ua ke, yam lom zem xov npo. Tus nees luav nws yog hom tsiaj noj zaub, yog li ntawd nws kuj mus nrhiav xaiv tej zaub mos mos tom tej tiaj nrag los ua nws pluas zaub pluas mov noj yug nws txoj sia. Ho tus hma nws kuj yog tsiaj noj nqaij, yog li nws kuj mus nrhiav tom tej qaib tej os, tej noog tom tej coj los noj ua nws pluas zaub pluas mov, cawm nws txoj sia ib yam nkaus li thiab. Nkawd kuj niaj hnub sib ua luag mus nrhiav noj nrhiav haus li ntawd txhua txhua hnub. Nyob los tom qab no, muaj ib hnub nkawd kuj mus nrhiav noj li txhua txhua hnub uas nkawd mus. Thaum nkawd mus txog rau tom ib lub tiaj nyom, nkawd tseem tab tom nrhiav zaub noj yam tsis nco qab ceev faj dab tsi li. Yog li, tos nco kuj txawm pom ib tug tsov ntxhuav tshwm plaws ntawm nkawd hauv ntej, ua rau nkawd ob leeg thooj txhij ceeb thiab ib ce mas tshee hnyo xwb. Yog li ntawd, tus nees luav nws kuj ntshai heev kawg nkaus li. Tab sis mas tus hma nws kuj ua nws tus xeeb ceem li uas nws yeej tsis ntshai tus tsov ntxhuav ntawd kiag li. Tus hma ntawd nws thiaj li hais rau tus nees luav hais tias, Phooj ywg, koj nyob ntawm no, kuv yuav mus nrog tus tsov ntxhuav ntawd sib tham thiab kom nws tsis txhob ua phem tau rau wb. Thaum nws hais li ntawd rau tus nees luav tas, hma thiaj li rau hau ntsoov ncaj qha rau tom tus tsov ntxhuav yam muaj peev xwm kawg nkaus li. Thaum hma mus txog rau ntawm tus tsov ntxhuav ntawd, hma thiaj li hais ntxhi rau tus tsov ntxhuav ntawd kom tus nees luav nws tsis txhob hnov. Hma hais rau tus tsov ntxhuav hais tias, Yawg hlob, kuv muaj ib lub tswv yim zoo zoo nyob rau hauv kuv lub hlwb no. Yog hais tias koj cog lus, kuv yuav ntxias tus nees luav tod mus poob qhov taub, kom nws khiav tsis tau rau qhov twg, koj mam cia li mus khaws xyeem noj tus nees luav ntawd. Thaum tus hma hais li ntawd rau tus tsov ntxhuav tas, tus tsov ntxhuav kuj cog lus thiab hais rau tus hma hais tias, Kuv cog lus rau koj, kuv yuav tsis ua li cas rau koj ib zaug li. Thaum tus hma nws hnov tus tsov ntxhuav hais li ntawd rau tus hma ces tus hma thiaj li rov qab los rau tom tus nees luav uas yog nws tus phooj ywg no lawm. Thaum hma los txog rau ntawm tus nees luav, nws kuj nug hma hais tias, Koj mus nrog tsov sib tham li cas lawm xwb? Tus hma nws kuj teb nees luav hais tias, Kuv mus nrog tsov sib tham tas lawm. Tus tsov ntxhuav ntawd hais tias nws cog lus tsis noj wb thiab tsis ua phem rau wb. Yog li, tus nees luav nws kuj tso siab thiab cia siab rau tus hma lub tswv yim ntawd kawg. Ces tus hma ntawd nws txawm hais rau tus nees luav hais tias, Phooj ywg, wb nyob ntawm no ntshe yuav tsis tshua zoo rau wb nyob ntev. Yog li los wb mus nrhiav tej qhov chaw kom uas nws ho nraim zog rau wb, wb thiaj li yuav tau zoo nrhiav noj nrhiav haus. Yog li, thaum nkawd sib tham tas li ntawd lawm, hma kuj coj nees luav mus rau tom ib qho chaw nraim, thiab coj nees luav coj mus poob rau lub qhov taub loj, ua rau nees luav tawm tsis tau los. Thaum tus hma paub hais tias tus nees luav poob rau hauv lub qhov taub lawm, hma thiaj li hu kom tsov ntxhuav los rau ntawm hma thiab nees luav nkawd. Thaum tus tsov ntxhuav nws hnov tus hma hu, nws kuj khiav yam ceev kawg nkaus los txog rau ntawm nkawd. Ces tus hma txawm hais rau tus tsov ntxhuav hais tias, Yawg hlob, kuv ntxias tau nws poob rau hauv lub qhov no lawm, koj cia li los noj kom tsau plab npo ntag. Thaum tus tsov ntxhuav hnov tus hma hais li ntawd, nws thiaj li thooj txhij qhov ntawd tib plhaw mus ntsiab nkaus hma caj dab nplawm thiab muab hma kwv coj mus noj rau tom hav zoov lawm. Thiab tus tsov ntxhuav nws hais rau tus hma hais tias, Tus phooj ywg uas ntxeev siab li koj yuav tsum raug noj ua ntej tso. Zaj no yog ib zaj qhia txog hais tias yog yus nyiam tawm tsam thiab ua phem rau lwm tus, ces yuav muaj lwm tus ua phem thiab tawm tsam rau yus ib yam nkaus li thiab. Nyob rau ib lub hav zoov uas loj thiab dav. Lub hav zoov ntawd nws kuj txawm muaj tej tsiaj txhua tsav txhua yam nyob rau hauv lub hav zoov hauv. Nyob rau ntawm cov tsiaj ntawd kuj muaj ib tug liab, nws ib txwm nyob rau ntawm thaj hav zoov ntawd los tau ntev niaj ntau xyoo lawm. Tej txiv hmab txiv ntoo uas nyob rau hauv thaj hav zoov hauv los kuj tag zuj zus lawm. Yog li tus liab ntawd nws thiaj li nrhiav kev tawm mus rau sab ntug dej loj sab tim ub mus noj tej txiv hmab txiv ntoo uas tseem tshuav ncw niab ncw hna, tseem tsis tau muaj tej tsiaj dab tsi yuav noj txog. Yog li thaum nws mus txog rau tom tus ntug dej loj tod, nws kuj tsis paub hais tias nws yuav ua li cas thiaj li yuav hla dhau tus dej ntawd rau sab tid. Nws thiaj li mus zaum ntawm tus ntug dej ntawd xav lub tswv yim seb yuav ua li cas thiaj li yuav hla dhau rau sab ntug dej tim ub. Thaum nws mus zaum ntawm tus ntug dej ntawd tos tau ob peb hnub, ua li cas muaj ib hnub txawm pom ib tug vaub kib loj ua luam dej saum nplaim dej mus mus los los raws tus ntug dej ntawd. Yog li vaub kib thiaj li xav rau hauv vaub kib lub siab hais tias, zaum no kuv yuav ntxias kom tau tus vaub kib ntawd thauj kuv hla tus dej no lawm sab tid. Nws thiaj li hu nrov nrov rau tus vaub kib thiab qhuas tus vaub kib hais tias, phooj ywg vaub kib, txij li thaum kuv loj hlob los txog niaj hnub no, kuv yeej tsis tau pom dua ib tug tsiaj uas yuav txawj ua luam dej tshaj lij npaum li koj kiag li. Yog hais tias koj kam thiab no, kuv xav xyaum ua luam dej ntawm koj thiab. Vaub kib hnov liab hais li ntawd, vaub kib kuj zoo siab heev, thiab vaub kib hais rau liab hais tias, yog li ntawd, koj xav xyaum ua luam dej thiab no, koj nqis los caij saum kuv lub nraub qaum, kuv mam li qhia koj ua luam dej. Liab kuj zoo siab heev hais tias zaum no liab ntxias tau vaub kib lawm. Yog li liab thiaj li dhia nce rau saum vaub kib lub nraub qaum. Vaub kib thiaj li muab liab xyaum ua luam dej thauj rau ub rau no. Thaum mus txog ze rau sab ntug dej sab tid lawm, liab thiaj li tib plhaw nce rau saum nqhuab lawm. Yog li thaum liab nce thiab dhia mus rau sab ntug dej sab tid, liab kuj zoo siab heev, thiab liab hais rau vaub kib hais tias, niag vaub kib ruam, koj mas thiaj li yog ruam tiag tiag. Qhov kuv qhuas koj ntawd twb yog kuv xav ntxias kom koj thauj kuv hla dej xwb. Qhov tseeb tiag, koj yog ib niag vaub kib uas ua luam dej qeeb ib yam nkaus li qhov koj mus kev ntag. Niag vaub kib ruam, txij no mus kuv yuav tsis qhuas koj ntxiv lawm. Zaj no yog ib zaj qhia txog hais tias kom yus tsis txhob lam mus ntseeg luag tej lus yooj yooj yim, tsam ib me ntsis yus raug luag dag.